Паттӑрсем хамӑр хушӑрах. Ҫӗнӗ Шупашкарти патрульпе пост службин взвочӗн командирӗ Сергей Ежов хӑйӗн ӗҫтешсемпе пӗрле Атӑл ҫинче путакансене темиҫе те ҫӑлнӑ. Хӑюллӑ капитанпа Шалти ӗҫсен министерствин информаци тата общество ҫыхӑнӑвӗн пайӗсенче тӑрӑшакансем тӗл пулчӗҫ. Унӑн катерӗ пулӑшӑва яланах вӑхӑтра ҫитет. Ҫу пуҫламӑшӗнче ӗҫри тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Ежов 30 ҫулхи арҫынна ҫӑлать. Служба носит тунӑ служба инспекторпа пулӑшу пирки ачасенчен кӑшкӑрнине илтрӗмӗр. Ҫакӑнтала банкӑсем патне килсен путакан ҫынна куртӑмӑр. Шыв айнелле анса каяканне. Патарах пырсан рыбинспектор успет турӑ аллинчен туртса кӑларма. Вот так хӑй йывӑр состояни пачӗ. Скорый помощь чӗнсе илтӗмӗр. Полици капитанӗ патруль катерӗн штурвалӗ умӗнче ҫичӗ ҫул, патрульпе пост службинче пурӗ 30 ҫула яхӑн ӗҫлет. Пӗлтӗр вӑл шывран икӗ арҫынна туртса кӑларнӑ. Шыва кӗмелли сезон пуҫланнӑ кӑна-ха, ҫавӑнпа та инкек-синкекпе тӗл пуличчен асӑрхануллӑ пулӑр тесе калас килет. Шыв тимлӗх ыйтать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова.